ngasi si chenggum jima paknam namani yang angla siga ai kamla da thabi yang angla dune si mada si chenggum jima nganam haidura paknam haira gen takti si manam zar ani tuga saugri je ai ngonda pan mani si chu saugri pambi mari thaye aduda tuga si sina nahan aina mamangi post aina nga yai gi bot khibudo adudu ki nga yai basine daki ngasep su yaure ngasep ani yaure tuga si sina kari nga haiduna khongde si siga sima kangshoi ma thongjara ani si sima saugri kangshoi duga si sina LAFU ga mangan ga me irolani morote pasika to ngari di aina ngarang lawkre ko khoigi silong gi ngari duna me toine ba aduga si sima irol age LAFU IRONBA ma duga sida ma leire si sina khoigi ke haba nongmangkha mapando adudune ko nongmangkha mapan se kangalaga khoi sengmai digi chin naw nupim jam lege aduduna sengmai digi nawchana ma se mana thabirakpane ba sise ko kangalaga adudo chara ani ahumlak ti chagre ama animuk chaba yana leiri ado simaga si kangau si mga ngomjara age mayam tingtho thambane akangwani na ba ko aduga mangan jima hapani digi alu sima kupna soire sima hapjara age aduga sisina ngomna ba kangau da hapna ba aduga sisina kugi khajing kano do thumyak pi khajing do adudune ba ko do nga thumyak pi di leitabani na aina si khajing joina si hapaga sigi kangau se aina ngaujara ge tawbuni mayam aduga sise kariba tingthokpa aina habadi sum machum phataba leram taraga su thum yakpa do yam hendana bana aina sisi masmai tingjare asmai torga mayam ai sigi mathenje thongjara ge aduga ai thagachara ge mayam yengbiyo loiba baw yengbiyo ko adun tadi thong yam talle loiba yengdaga di talle ba thong yang te ba aduga thongaga sai thagala kanda khoigi ke haitare iben pokna chanbi ba haigadra khoigi subscribe ka tawbirakpa like ka torokpa comment ga torokpa de views ka sum yamak pa je ko engonda sum yamna kai haitare khoigi namning ba poe ba ko aduduna mayamna su dum khara dum support tawbiramo aduga mathel se ai thong ba hujara ge mayam so masmai na semto ga loi thamme ba ko thuna bana de sumai tor ga iben pokna janbi dana ga si ju haubi ba sai haijara ge mayam
rivers whisper truth as they flow down, and their songs entwine with the trees that stand, knotted in time by nature's hand. Each echoing step on the forest floor opens a world through an ancient door. The silence alive, yet brimming with sound, in the arms of solitude I am found. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm, the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze. loisalakpase aigi video se nungai biragadi mathel koi sing se yengba nungai biragadi like comment share to biramo aduga subscribe su nambiramo mathanda anogo mayam pujarake. Thank you for watching my video. Thank you so much.